Uummannaq nunataartik alutorilluinnarpaat. Saattunut qissiaramik iluatinnartorpassuarnik qissisimapput. Ilaat illuliornerminni atorpaat, ilarpassuili iluarsartuuteqqissaarlugit immikkoortereerlugillu iliorarpaat. Inuusuttorsuit arfinillit Aneeqqap perortilerpai isumannarunnaartillugit. Timersornermi nukittuneqqisaannermilu Quttoraagaluap ernersua angajulleq Mikisuluk siuartuusalerpoq. Parrunnermili Qooqa angumasassaanani. Mikisuluup timersua kiassarissoq inerikkiartorpoq nakuarsuavissuartut pissuseqarluni. Aneeqqap qungujulalluni isiginnaartarpai arsartillutik Qooqalu tiggutaallaraangata. Kinami arlaat ajornerusussaq. Nuannaarutigaattaaq nammineq ernini angajulleq Inequnaaluk ineriartorluaqimmat. Ukiuminiinnannguit sungiusaramigit misigilerpoq nallerluinnarsimagaanni. Allaammi Mikisuluk Qooqalu imminerminit nakuunersuanngorsimagunarlutik. Uummannap portornata alannguatungaa pujorsertorlu paasisarpaat kianngarnialersoq. Tuillersoriarlutik avalakaasaraat ittortartik ilagalugu anorimut sungiusariat. Uummannap karra mallerlualeraangat kaassalisaaqattaalerlaaraat. Aneeqqap ilitsersuussinera malillugu Qooqakkut Mikisulullu peqqaataani paamminnik aquuserlutik kaassalisaraluaramik naggataatigut paassuatik pukutsuminni sannikartillugit tingersaasiullugit kaassalisalerput kaassalilluarnartuatsiaammanngooq. Ittortannguat Aneeraq qungujummertaraaq periaaseq tamanna namminerluunniit kussagigamiuk. Paasiinnarpaa perorsakkani angajulliit isumannarunnaartut. Taamaammat Qooqakkut Mikisulullu Inequnaalullu ilaginnarlugit nukarliunerusortaat kisiisa sungiusagaarilerpai. Ataata qanoq ilillutit perortitarisarsimavatimmi qitornatit imarsuakkut nukitteqarneq naakiarneq. Soorunami pingaartigisimaarput imaatigut inuiattut ataasuusuni. Taasariilimmi annertuumik pisoqanngitsoq illuanut saaginnaqaaq. Upernassalersorlu Uummannap karratigut siku aalaneqalermat angorsortorsuanngorput. Qilalugarsuit avannammukaat naaliffigillattaalerpaat. Siku pigersisimanersuani tassani piniartaruttulerlutik ittortannguat Aneeraq qernertarsuarmut naalikkaluarluni nusuttaalluni kinnguinnaqaaq. Qimuitilersoq parrukkamikku Mikisuluup qaninnerugamiuk tikillugu makitikkaalu Qooqa annguppoq. Ipereersimasutut isikkoqaraluarluni aani suppullugu anersaarmat iluaallatseqaat annaakkamikku. Tamatuma kingorna Aneeraq qiterminik anniartalerluni angalalluarunnaarpoq. Natserpassuit nalliusimaartut qatsussimaannalerlugit siku aserortertorsuanngortoq aaversuit nalliutiinnaqaat. Uummannarmiut aaffattartorsuanngorput. Aneeraq angalarpiarunnaarluni saaqqusiortunnguinnarpoq. Qooqap qissiarsua saviminertalussuaq Aneeqqap tuukkiaraa tuttup nassuinik saanertalerlugu. Tassami Qooqa tuttut nassui tuukkariumasarmagit qupiaannersiugaralugit. Qooqa pingasunik tuukkartaarallarluni aatsaat iluamik angumalerpoq. Upernassaateruttoraatik ullut arlaanni alianaassuaq Uummannap saattuisa avannaanni avataannarsuanni sikutani aaffanniarput ittortannguartik Aneeraq ilaliullugu. Qassimasorsuit pisaqarfigisallarsinnarlugit kalitassatik naammagileramikkit timmut aallarput. Isumaqatigeereerlutik saattuni pilanniarlutik. Amajut Qooqap ernissaa ilagileriaramikku qaannat arfineq pingasuullutik kalittorsuullutik timmukarput alianaassuup qeqqani. Saattut pallikkiartulerlugit tupatsinneqarput. Nipimik tusaasaqaleramik. Utoqqartannguaq Aneeraq torlulaarpoq. Aaversuup piareersarnersuup saassuterpaatigut tamakku ulorianartorujussuupput Kalisatit katatiinnariarlugit Saattunut narnipallanniaritsi. Utoqqartariamikkut naalallugu kalisatit katatseruttoraat aaversuaq avannaatigut puivoq nillersariarlunilu aallarterluni manorsuani qapukkamiliuna. Qaannat qimarrattorsuanngorput tusaasartik amiilaaralugu. Aaveq aqqaamaguni puisaraaq qanilliallassimalluni. Mikisulu Qooqallu nalunngikkaluarpaat namminneq inorsartissinnaalluarlugu. Kisianni nukarliunerusortatik naloqquppaat. Aarfip angujartuinnaleraatik nukarliartatimmi qimannaveersaaramikkit. Oqartussaarullutik qimaarsuataarput. Aarimmi kingornatungikannianniit qiasuarpallatut tutsiuppoq. Tassa Amajut Seeqqorlu Saamillu qasusooriartulersut. Qajaaqqat kingullinngulersut nipaat tusaqqoornarsisorlu Qooqap ittortannguartik qanoq iliuuseqarnissaanik utaqqisimagaluarlugu uteriallaataa assumut sanguterpoq nukarlersamik aarfillu saassussisut tungaannut. Aaversuaq qanillilluinnarsimavoq. Ilami puillunilu Qooqa takugamiuk aatsaat taama tungaanut aallarsarpoq. Qooqap akillugu aallarsarfigaa. Tamatuma nalaani Mikisulu sunaaffa aamma Qooqap tungaanut saareersimavoq. Qooqap qajaaqqat saneqqutiinnariarlugit aarfip qalaliarneq kisiat alartaasileraa siornatigut puivoq. Tungiminut aallarsartorlu talerpiatukikannerminut iluarsartuuteriarlugu nilleruttortoq naakkiarpaa. Unaarsuaq tuttorlu aaversuaq taamak tammakarpoq. Taava Qooqa avataarpoq naalissorivikkamiuk. Avataaruttortoq kingornanit aneeqqap nipaa ilisarnarsivilluni tutsiuppoq. Qimatserasuarniarisiuk, illit pinngikkunisi avattat saassussivaa. Avattat nigorsipallariaruk. Utoqqartariamikkut naalallugu Qooqap avattani nigorterpaa. Kisianni tuaviorani. Mikisulukkut aneerarlu qanilligamik aneeqqap naalakkiineratigut avissaarlutik piareerluinnarlutik unipput. Unittullu Qooqa avataa napparatarpoq. Nalunarani attatalik. Kisianni unaava nillikanngitsoormat tupigaat. Qooqap avatsi aallarfigigaluaraa aneeraq suangagami. Aarfit ilarsuit toqususaartartorsuupput, immaqaasiit ikilerteriarami qumarluni saassutassaminik utaqqiinnartorsuuvoq. Uatsi, tikinngikkallaak, pueqqinnissaa naatsorsoqqaarallartigu, avataq nakkutigilluinnarniartigu. Suli utaqqiniartut sukorsertaat qimaasimagaluartut Inequnaaluk ittuliullugu uterlutik tikiupput. Avataq nakkutigigaluarlugu nikinneq ajorluinnarmat Qooqa tamarmik tusaasassaannik oqarpoq. Assoruummerlunga naakkiarakku itigarsimassagunanngilaq. Atagu avataq tikikkaluaannasaqaaq. Akissutissamik utaqqinani avatsi tikeriarlugu alini amuarnialermagu aneeraq oqarpallappoq. Ersernissaa sissuerluassavat, aaveq qappagaguni toqugaanni saassusseriaannaassooq. Mianersoqqinnaarlutit amuarniaruk, Mikisulullu anguikkagut piareersimassavagut. Qaannat qanippallaratik uninngaannalersut Qooqap amuagarsuani qanillisillugulu ilani saallugit qungujoriarluni pilerpoq. Kiisami naalilluarsimasukassaagunarpa? Aaveq nuisikkaalu ilaasa tamarmik kapussivaat. Allat isiginngilaat Qooqap unaavata isoqussua aarfip tuiani nuisasoq. Tungiminut aallarsaruttortoq assaqqorsuaq eqqorlugu naalissimavaa. Saarna kittorariarlugu uummataa aqqusaarlugu qaperaangasumik. Kuutsiata saamerlivip kingornatiginnguatigut tuukkarsuaq anillalluni. Tassalu unaavata nillikanngitsoorutigisimasaa. Sooruna aaveq ataasiisimaqiliuk? Ittunnguat qungujukkamiliuna. Tuukkarsuaq unaavalu piigassaanngimmata tassaniitiinnarlugit kaliinnartussanngorpaat. Qimaalerami kalisatik peersimasatik aariarlugit Qooqa pisarsuaq ilaliuteriarlugu nusukkaqatigiillutik Saattunut timmukarusaalerput nikallungataqaratik. Amajukkut Seeqqullu ersiornersuartik tikiumisaartillugu illaatigilerpaat. Saattunut tulakkami Qooqap pisarsuaq siulliullugu amorakkaluarlugulu sukorsit qungujularusaagiinnalerput. Aneeqqap pilerpai. Naalittumik itigajanngitsumik takunnguarujugut. Pilaruttulerlutik Qooqap eqqaavai Ippassaaniummat panissaannguani niviarsiararlu panissani Amajup najaa. Taavalu oqarpoq: Suli sapersunnguakasiullunga ataataga tikinngitsoormat ajoqisoq. Qanoq pineqarsimanera paasillugulu aalajangersimavunga inoqatinnut kimulluunniit angutaasersumut akisinnaaleerumallunga. Panissaannguara panissannguaralu arnaannannguaq eqqaariarlugit uku nukappiatsiarsuit aavermut inuartaritikkusukkunnaarlugit naakkiarsimavunga. Isumalioqqaarsimagaluarpunga kingaallassaatissaannaani attatsiuserniarlugu. Ukuli ersiortunnguakasik eqqaariarakkit talikassanga nukittuallassimagunarpoq. Qooqap tuukkarsuani peeramiuk misissuataariarlugu oqarpoq: Assaqquata saarnanut tunnermini quppassersimagaluarluni tuttut nassungimmanni attassimasukulassuua. Tamarmik isiginnaarpaa tuukkarsuata saanertaa quppassersimagaluartoq. Ilami aarfip saarngut taama mattutigisorsuit killorsimagamiit. Tamatuma kingorna Qooqap naalittarsua taanna eqqartorneqartuartarpoq. Naalittup nukittusimassusersua tupigusuutigineqarluni. Tusaatilluni eqqartorneqaleraangat Qooqa oqaannartarsimavoq: Uanga kisermaakasiugama. Nukappiatsiarsuit iluatsigittaallugit naakkiarama. Uummannami ukiut pingasut ukeeqqipput annertuumik oqaluttuassartaqanngitsumik. Panissami saniatigut Qooqa marlunnguanik paneqalersimavoq Mikasulullu nuliaqalersimalluni. Ittunnguat Aneeraq angalarpiarunnaartoq sanasuliutiinnarlugu Qooqakkut sukorsertatik ilanngullugit qaannat arfineq-marluulersut piniarluartortaalerput Uummannarmiut ajorsaateqarunnaarsillugit. Aneeqqap oqarfigisarpai pisattaminnik sunilluunniit aaqqittariaqartoqalerunik imminut tunniuttaqqullugit. Pisataat misissuariuaannarpai. Unnuit ilaanni isersimaaleriaramik Mikisuluk pilerpoq: Piniagassarsuit angisuut aasiit nalliukkumaarput. Aneeraq pisinnaaguit qajannaatsunik anguikkiortigut. Qisuk aappaluttorsuaq ikani avannannguatsinni siornali qaqatarput. Panernera naammalerunnarsuk. Aneeraq akuersaarluinnarpoq aasiit angukkiorumallugit. Mikisuluk taama oqarpoq peqquteqarluni. Ataatamik saqumit toqutaasimaneri uppernarsigamikkilli Qooqa kajumissaartualersimavaa Kulumimiunut akiniaajartoqatigiumallugu. Kisianni manna tikillugu Qooqa akuersaartarsimanngilaq. Ersinermit pinngilaq. Mikisululli oqaluuttarpaa nangamallugu isumaqarami taama akiniaqattaattarneq sinerissami atorneqartartoq ingerlaannassappat tamatuma kinguneriinnassagaa kinguaariippassuit eqqissiveqaratik imminnut nungusaaterusaartuarnerat. Ileqqoq tamanna qanoq iliorluni unitsinneqarsinnaanersoq Qooqap isumaliutigisaqaa. Aappaatigulli Mikisuluk isumaqatigilluinnarpaa ataatamik pisuussuteqanngivissut toqutaanerat ilaginnaannartariaqanngitsoq. Qanoq ittumilluunniit akiniaarneqartariaqarpoq. Kisianni Qooqa aalajangereersimavoq saqup toqutsineratut ittumik akiniaanani, kisianni inuup terliliuilluni angutaasersup pinngitsoorani misigisassaanik akiniaaneqartariaqartoq. Isumaqarluinnarpoq angunni terlissiorneqarani angutaaserfiginiarneqarsimagaluaruni ajorsarnaviarsimanngikkaluartoq. Ukiut taakku ingerlanerini Mikisuluk eqqissiverukkiartuinnarsimavoq. Qajartortillutik oqaatsit uku qassinimmi taava Qooqamut anittarpai. Saqu, pisinnaanngikkallarat ataatatsinni toqutsisimasoq akiniarneqarani kiisa mannarsuaq anguaa. Isumaqalerunnarsivoq akiniaanissamut qunusugut. Tassa angummut piniartumut tusassallugu nikanarnerpaaq oqaaseq una: Qunutoq. Akiniaanngitsooratta qunutuutut iliorpugut. Saqupilu tamassa illaatigisarunnarsivaatsigut Pikiulinnguamut nuukkatta. Kangerluarsummullu nunasilluta. Tassaniittugullu piliatsinnik arsaarluta. Qooqa, illit piumanngiinnaruit uanga noqiinnarsinnaajunnaarpunga, sussa kisimiillungaluunniit akiniaajartorumaarpunga. Taama oqalukkaangat Qooqa akisaraaq. Mikisuluk, ilumoorputit. Maanna uannik nukittunerugunarputit. Kisianni qajartorlunga sukkassutsikkut suli inorparma. Angumasinnaalerumma akiniaajartoqatigiumaarpakkit. Kisianni sakkut atorlugit toqutsinata nukigulli sukkassuserpullu atorlugit akiniaassavagut. Inussiueruttorlutik aasaq taanna umiat marlunnik piniartortallit naammattoorpaat taqqavunga kujataatungaanut nataarnarniartunngooq. Ingiaqatiginiarlugit pileritsariaramik nunaminnut Uummannamut aqqusaaqqaaqquaat. Umiat taakku Aasiaat Maniitsuannit pisut unnussiuaaqatigalugit oqaluttualerput kujammukarlutik Kulumini unnuisimallutik. Oqarput Kulumini ittortaasup Saqup apersorsimagaluaraatik aneeqqakkunnik Kangerluarsummi ukiinikunik tusaamasaqarsoralutik. Periarfeerussigamikkinngooq. Saqu isumaqarneqarsimavoq avannamut qimaasimanngikkuni qavunga kujammut qimaasimasasut. Sunali pillugu inunnik taakkuninnga qimaasorisassimasaminik taama paasinnikkusutsiginersoq umiat inuttaasa iluamik paasisimanngilaat. Unnuk taanna Mikisuluup isimmimmani Qooqa anivoq. Anisorlu Mikisuluup oqarfigaa: Tassa paasivarput suli Kulumini najugaqartut. Uanga allamukarnanga qamaariniarpakka. Soorunami qimassinnaanngilagit. Kisianni isumaqartarpunga anguteqatigiit marluk toqutsiniarnermut soqutigisaqanngitsut pinngitsaalillugit ilagisaraat. Akiniaaniassagutta Saqu akiniartariaqarparput, ilai ilaginnarlugit. Aatsaalli immitsinnut illersortariaqalerutta ilai tapussinnaassavagut. Aqaguani ilatik pikinialereeraluartut Qooqakkut nalunaarput aallaqqataanngiinnarallarallassallutik. Umiat qinnuigaat avannamukalerunik nunaqarfitsik aqqusaaqqiullugu ilisimalereermassuk. Uummannarmiut inussiarnersaarpallaaqimmata umiat angerlariartulerunik aqqusaarumallutik neriorsuipput. Qasigiaqqat naleqquteruttulernerata nalaanni Uummannarmiut tamarmiullutik Saattut avataannut piniariarput. Utoqqartannguat aneeraq Sukorsinut ittuliulluni Saattuni qasigiarniartussaavoq. Qooqakkut avannarparterlutik angisoortallaramik kalittorsuullutik Saattunut tulakkiartorput. Ileqqortik atorlugu pisarsuatik Saattuni pilariarlugit umiamik aasussaavaat. Saattuni pilattorsuanngorput aneeraq illinnarnersiuinnarluni saattuliortuliullugu. Pillateruttulersut Sukorsertaat Amajut Seeqqorlu oqalulerput Saattu kangilarnatungaat qasigiaqarsoralugu alakkarterumallugu. Isumannarunnaarnikuummata akueriinnarpaat. Qajakasiit taakku nuannaap ataani niperiortuannguarlutik taamak aallarput. Suli mulusut pilatatik kiisa inerpaat. Saamikkut akullerlu umiaasortillugit Uummannamukartissimavaat. Sukorsertatik mulugilerlugit takuniarnissaat eqqartortaleraallu nuunnguamik nuileriallartut qiarpalussuaq kisimiliuna. Annilaarlutik sissamut arpaliuppaat. Tulallutillu oqaluttuarput. Qasigiarartannguatik marluk qajarsuup tigullugit aallarukkai. Unaarsuarminillu uloriasaarmatik annilaangakutsoorsimallutik. Seeqqoq qianngarmik oqarpoq saquusoq unnerlugu Kangerluarsummimi takusimagamiuk. Qajarsuaq taanna nunarsuup tungaanut aallartoq oqaatigaat sumi nunaqartut apersoriarlugit. Uummannami nunaqartumik unnermata arritaqarani aallartoq oqaatigaat. Taama tusarlutillu oqartoqaratillu Mikisuluk Qooqalu Inequnaalullu qajarpaluutiinnarput. Ittortik aneeraq Sukorsillu annilaarsimanermi qanoq iliorianngitsut qimaannarlugit Qooqakkut naligiiginnaasarsuit pingasut tamaviaat aallarterput erngerluni Mikisuluk siuareerluni. Takugaluarpaat umiat ikaarlutik qanillilluinnartut kaleqisassallugilluunniit piffissaqanngillat, qimatamik oqaluttuukkumaarmatigit. Kangimut saqiseramik Saattu kangimut nallerlugillu erseqqissumik takuaat qajaq nunarsuup tungaanut ingerlasoq. Ingallutik aallarsarput. Erserluaruttuaranni qajarsuaq nalunaallivilluni kingumut qiviarpoq. Isigitsiariarluni aallarsaqaaq. Taamaasimmat aatsaat iluamik Qooqa aallarsarpoq. Ilortortariaqanngilarput. Taama torlulaarlunilu Qooqa ilani siulliumaartillugit manna tikillugu ingerlasimasoq Aatsaat iluamik aallarsarpoq. Kinguata usuusaanit imaq qutsiartorsuakkut tissalulersimavoq. Mikisuluk Inequnaalummit siulliunerulaarluni ingerlarsortoq Qooqap qaangeriartulerlugulu misigaa oqarluni: Tassa kiisami piffissanngorpoq. Taama oqarluni Mikisuluk qumaallugu aallaruttortoq saneqquppaa. Misigaa qajarsuaq malitani angujartortorujussuullugu. Umiat Saattunut tulalersut takuaat qaannat pingasut sukkaqalutik kangimuinnaq aallartut. Tulanniariarlutik susut paasigaluarlugillu saamik Kangerluarsummi saqummit ersiortitaarujussuarsimasoq summittuinnanngoreerluni ikiterpoq. Aallartorlu sukorsertaat ikiteramik sukaatereerlugu saamik malillugu avalassaartut Aneeqqap torlulaariaraluarpai qangali tarrereerput. Saqu angujartortilerami kimmut qiviaqattaartuarluni tamaviaaraluarsimasoq Qooqap angulattuaqimmani qimaaniaqaluni misigaaq timini tamarmi quinarujuttuinnanngorluni nukillaalersoq. Peqqissimiummernerujussuup tikikkaluarpaa kingusinaareerporli. Malugereersimavaa qajaq imminut tullinngorluni malinnittoq qajarsuarnik allanik marlunnik kinguninnguamini malitseqartoq. Qimaaniaqqinnissaq iluaqutaajunnaareerpoq. Taamaammat Saqu paatini tiguinnarlugit uniinnarpoq sakkumik atuiniartutut malunnaateqarani. Kaassalilluni sangujartuaaginnalersoq Qooqap ingerlanersuani aalassatsinnagu tikisartorpaa. Qooqap tikilermani Saqu suli qisuarianngissaqqaarpoq. Sunaaffa annilaarsimanermit uunarsilluni nukillaarami paatini tiguinnarlugit kingunaveersaaginnalersoq. Ilalumi malinnittut annilaarnarunarmata. Qajaa sannikannersimalluni inuttarsua suli qisuarianngitsoq Qooqap tikileramiuk saamimminik uteriallaataa paassui kalluarpai erngerlugit sapagisillugit. Taamaasiniariarluni talerpimminik masiatigut naqippaa qajaata siorna tamaat erngerlugu immap iluanut pisereerlugu. Qajaata kingorsua napparluni. Inuttarsua uunarsisimagami nikinngissaqqaartoq sakkui nutsukkamigit avammut miloriussorpai. Saqu akuerisaqannginnami immersilluni pukkiliartuaalereersoq Mikisuluk annguppoq. Tikiutillaataa sakkumik pinnagu paamminik suligutigeruttoraa Qooqap suanngappaa. Attunngilluinnauk, kinguata taqqaasut avatartalerasuauk, nunamut pissuteqqaarlugu naammatsilluta pillassuarput. Taamalu oqartoq Inequnaaluk aappaluttuinnaalluni tikiuppoq. Avatarserniaruk, kivisoraajussuanngorpoq. Qooqap Inequnaaluk suanngappaa aalaniarami avatarserpaa. Saqu ikiarsiinnartutut ilersoq marlunnik avatarserlugu nunarsuarmut timmukaatilerpaat. Sissamut tulanniariarlugu Mikisuluk qangali niuterikatappoq soorlu attunngikkaa. Nioruttortoq imarpallammat aamma saamik tulalereersoq kiammik kuttuinnaalluni. Qaannat pingasut suli takanna aamma sukkaagisassaanngitsut timmukarput, Akulleq, Seeqqoq Amajullu. Ilani kamassimavuttormata Qooqa ilungersorluinnalerpoq Saqu pinerlineqanngikkallaqqullugu. Aalajangersimavoq angunni Angerla Mikisulukkullu angutaa Quttoraq inummit taassuminnga toqutaasimanersut ilumut uppernarseqqaarniarlugit. Ilami saassunninnavikkaluaraat ilami saamiup niuniariarluni tillullaraalu peerseriarlugu Qooqakkut Mikisuluullu akiarlugu quliminni Narsaamaninnguamut majuppaat. Narsaamaninnguamut pillutillu Saqu aqullaaginnarpoq. Kiinaa tamarmi aaveruppoq angussui arfineq-marluk illummanni. Annilaarsimanersuani qaangiimmigunarmagu apersorneqalerpoq. Saqu periusissaarutigikkami nassuinnarpoq Quttoraq Angerlalu piniaqqippallaaqimmata singallugit terlinganeerlugit tamaasa toqusimallugit. Pingajuallu Aneeraq iluatsissinnaasimanagu. Nassuerniariartorlu Mikisuluk pissikkami Qooqap akornuserianngikkaani Saqu angut mikitanngitsoq talersuisugut illuttut Mikisuluup tigoriarlugu niaqqi qulaallugu kaavitissinnarlugu miloriuteqaa oqaatsini illugalugu. Ataatakkut terlinganeerlugit inupalaarsuartut angutinut akiuussinnaanngitsutut toqukkakkit Uanga assaannanni sequtsillassavakkit. Mikisusu Parnaq taama oqarluni inuk igitarsuani upakkaa Qooqap ilungersuummerluni tunuatigut tiguaa silattorserniarlugu. Paammersullarlutik Mikisuluk noqqillaamimmat Qooqa oqarpoq: Tamatta ilisimalerparput. Ataatatta ajunaarnerani una inupajussuaq pisuusoq. Najuttusi tamassi nalunngilarsi, siulitta ileqqua malillugu uagut Mikisulullu angajullersaagatta akiniaasussaasugut. Inuk taama qunututsigisoq. Terlinganeraluni aatsaat anguteqamminut saanniartartoq. Sakkumi toqussallugu uanga narrugaara. Aalajangersimavunga inuk taanna nukarlersatsinnut allaat makitasaarsimasoq. Ajoqusiisinnaajunnaarsivillugu pillassagipput. Uanga oqartinnanga attorneqanngikkallassooq. Sakkui imaannarmiittut Asaluilu qajaaniittut asigit. Qooqa taamaannaq ajortoq taama oqarluni isikkua qunaruttormat nukarlersaasut pingasut aalaniaramik tassuuguinnaq Saqup pisatai tikiuteqarpaat. Siullermik unaarsua tigullugulu Qooqa oqarpoq: Una unaaq. Inummut patsiseqanngitsunut atorneqarsimasoq isigisiuk. Taamalu oqartoq Saqu naalinneqalersoraluni alaamiinnartoq Qooqap tigullugu issuttuukkamiuk oqaatsini illugalugu. Illipalaaq, pinngitsoorna isigiuk. Taamalu oqarluni igimaani aallartillugu assammik sisussuiat naammatsiinnarlugu takitigisukkuutaarlugu nallorpaa asleruallanneranik kiinaa sumilluunniit malunnartoqarani. Unaarsua sequtereerlugulu Asalorsui tigugamigit inuttarsuata kiinaa attungajallugu pilerpoq: Piumagaluaruma. Massakkorluinnaq ukunattut aqigitigalutit aserorteqqajaqaakkit. Taamalu oqarluni Asalui arferup alluanik saanertalersukkat qajannaaruttortut sequtserpai. Eqqaani isiginnaartut kingorna oqartarsimapput: Sequtseramiinngooq allamut assaqanngillat, tamuaakut nunamut nakkaasut. Seqqulussuaq kisimiliuna. Asalorsuanigooq aserortileraalu Saqup kiinarsua eqisaraluallaaraaq. Asalorsui aserortillarlugillu Qooqa pilerpoq: Misilleqatigisimasama Mikisuluup qanoq pineqarnissaq maanna aalajangissavaa. Soorlu oqareersunga takoreerimmalu. Piumagaluaruma. Mikisulu aapparalugu assaannatsinni alittoqqajaqaatsigit. Maannali ikinngutiga Mikisulu qinnuigissavara inuunerit qajassuuteqqullugu. Kisianni inuusuttuarartatsinnut uatsitut akisinnaanngitsunut allaat qunusiareersimagakkit. Maanna naammassiniassavarput inummut kimulluunniit matuma kingorna qunusiarinnissinnaajunnaarnissat. Takoreerparma qanoq iliorsinnaasunga. Takoreerparma qimaagaluaravit qanoq inunngitsigigikkit. Nunakkut arpakkaluaruit suli inunnginnerussagaluarpagit. Kangerluarsummi ukiisarnitsinni oqillassarsimagatta. Qanorluunniit iliorniarsarigaluaruit maanna Qooqap Mikisuluullu pillagassarilerpaatsit. Inuttut qunutuutut ataatagut terlinganerlugit toqussimavatit. Angutitut akiussallugit qunugigakkit. Maanna terlinganernak uagut tigusaratsigit, taamaattumik terlinganernak pillassuatsigit. Taama oqarlunilu Qooqap kamaammersimaqisup Saqu niuisigut tigullaataa avugarallak milorujuppaa. Tullartorlu Mikisuluup tinngivigamiuk qangattaateriarlugu asserluinnaanik Qooqap tungaanut milorujuteqaa. Ilatik isiginnaartuliullugit Qooqakkut Mikisuluullu Saqorsuaq mikitanngitsoq taannaqami milorujuttaqattaalerpaat. Taamaannerani sunaaffa saamik arajutsitsilluni atersimavoq. Saaqqutaasalu sinneri aserorteriarlugit qajarsuata taqqai nutsullugit kittoraasimallugit. Taama eqqakattariartuleraat nipparisumik oqarpallappoq. Qatanngutittut isigigassi akiniaanissinni attuinngitsoorsinnaanngilanga. Qooqa qiviariallartoq Inequnaalunnguujuk assanik peqereerlugit akunnerminnut inissittoq. Mikisuluup Saqup miloriutseruttoraa tamaana saneraannarsuatigut Inequnaaluup qajassukkunnaarlugu tilluppaa. Taamaaseruttortoq saamik Saqup pisataani aserorteraluni ulapiloorsimasoq nuilluni nilliinnarpoq. Inequnaaluup qanittuanut inissittorlu Qooqap Saqup miloriutseruttoraa tamaana saneraannarsuatigut aamma tilluppaa. Taannaqami Saqu eqqakattaritilerpoq. Miloriutillaraallu Inequnaalukkut saamiullu peqqaakkunnaarlugu tillukkaangamikku. Sivitsutaqanngitsoq Saqu aqqunartiternermik toqungasutut ilivoq. Mikisuluup tungiminut miloriutillaraa Inequnaalukkut tillukutsooraallu Qooqap tigugaluarlugulu unitsippaa. Ilisimajunnaakkulullarmat Qooqakkut Mikisulullu aalajangerput nunaqarfianut Qulumimut kalerriartorniarlutik Saqup sumiinnera ilisimatitsissutigiartorlugu. Ilatik tallimat Inequnaaluk ittuliullugu paarsuliuppaat oqaateqqissaarlugu ilisimaraluarpalluunniit attoqqinngilluinnaqqullugu aqqunartiternera naammareermat annerusumik pisariaarummat. Toqutaaginnarnissaa Mikisulukkut kissaatiginnaraluaraat Qooqa nangartuivoq uumatipajuinnaqqullugu. Tassami akiniaqattaarluni toqutsisarnerup unitsinneqarnissaa Qooqap naammassiniartuarigamiuk. Maanna toqunngikkunikku nalunngilaat akiniarnissaqaratik. Nalunngikkaluarpaa taama aqqunartitertigigami uumapajussagaluaruni soriarsinnaanani tumartorsimaannalertussaasoq. Qooqa Mikisulullu Quluminut oqariartorlutik aallaannaqaat. Ikerasaat sioraani qajarsileramik pallittorlugu ilisaraat Saqup nunaqqataa Inukkaq. Tikillugu pisimasunut tamani oqaluttuuppaat. Inukkarlu oqarpoq Saqup angutaaserniartarnerinut nammineq akuersaanngisaannarami pineqarnera ajorinngilluinnarini. Umiamik aajartorumallugu neriorsuilluni Qulumit tungaannut aallarpoq. Tassami Qooqakkut oqaluttuarnera malillugu qajartoqqissinnaanissaa ilimanarunnaarmat. Nunarsuarmut uterlutik Qooqakkut tikeriallartut Saqu ilisimapajussimasorsuaq. Atasuinnarmik nimaarpoq. Oqalunniaraluarpoq oqaasiili paasissaanngillat. Paasisatuaat unaavoq. Toquinnarniarsinga. Aallersussanut qajaa nalunaaqutsiutiinnaariarlugu inupalaaq pillaartik aalariarsinnaanngitsoq qimallugu Saattunut ikaarput. Pilaffissuarmi umiartatik aneeraq ittuliullugu suli utaqqisut tikikkamikkik akiniaanertik isertuunnagu oqaluttuaraat. Uummannamut uteqqikkamik nuannaaqaat paasigamikku inuunerminnik navianartorsiortitsisoq ajoqusiisinnaajunnaarsillugu. Kingorna tusaamaneqarpoq Saqu aqqunartitersimanermit qajartoqqinngisaannarsimasoq. Erneqarsimanngilaq, ernersiaqarsimallunili. Toqummat ilerfioriarlugu qunusiaralugit piniartoqatigisimasaasa toqutsisarneranut akerliusut Qulumit qimappaat Aqqitsumullu Arfersiorfimmiittumut nunassillutik. Umiat kujammukartillutik Uummannamut aqqusaarsimasut avannamukalaramik neriorsuisimanertik naapertorlugu Uummannamut tikiupput. Nataarnilluarsimaqaat tuttullu panertualussuinik nassarlutik. Unnuk kingulleq najortigitillugit Saqamut akiniaanermini Qooqakkut oqaluttuuppaat. Umiap ittuat Angusalluk oqaluttuarpoq kujammukarlutik Saqukkunni pulaaramik Saqu allagisimallugu oqaluasaarniarluni maannaannaq kipilluni kiaguttorsuanngortarmat. Qooqap oqarfigiinnarpaa. Tassaasiit pilerittaassimagaluarpaatit. Maanna aqqutissarsi isumakulunnartueruppoq. Inupalaarajussuaq taanna ajoqusiisinnaajunnaarsillugu akiniareerparput. Aqaguani umiat avannammukarnialermata Qooqakkut isumaqatigiipput qaniorniarlugit. Qimatassatik pissaqarluaqimmata ilisimatippaat malugallarsinnaallutik Arfersiorfik ikaareerlugu apuuffissamik Aasiaat Maniitsuata tungaanut ikersiugassaaruppata aatsaat qimakkumaaramikkik. Avannammukarnera nuannerluinnartumik ingerlavoq. Aqqutaani Qooqakkut angusartorsuupput. Umiat inuusuttuarartaat qajartornermut sungiussiniaruttulersut piukkunnarluinnarput. Tammaarlutillu igaartulillaraangamik qulaanni pujunnguaq issorluni. Uffalu Qalatsigisaa panertortuunniannguarlutik. Kangaatsiap avataani Inussulimmut tammaarlutillu umiat ittuat angusallu pilerpoq: Nunaqqatigiinnaarusunnaraluaqaasi, kisianni utoqqartatta nunatoqartik qimanneq saperluinnarpaat Qeqertarsuup Ikersua isikkivissualu alianaagisarnermik. Aammami ukiut arlaanni sikoriataariartoq sassartorsuuvugut. Upernassakkut aataarpassuaqaleraangat pavunga ilummut Qeqertasussummut Akullernulluunniit angalaartarpugut. Taamaattumik nunagisarput ilissi nunasissulli akunnassiveqanngitsigaaq. Kisianni Naternaq ukiumilu qimussimik tuttunniarfigineqarnermit maanna tuttuisattorsuanngormat aalajangersimavunga peqqitsillunga aasat tamaasa kujammukartarniarlunga. Nataarnarniaatigaluta Nassuttuumut tuttunniariartorluta. Peqqitsilluta nunagisassinnut aqqusaartassuugut. Ilittorivugut Pikiulinnguami ajorsaateqarata nuannersorsuarmik allisarluta. Ataatatta piniaqqissorsuit Mikisulukkullu atugarissaartilluta inuutissimavaatigut ajunaarnertik tikillugu. Sunaaffa saqqupalaamit sinngagineqarlutik ajortumeerneqartut. Mikisulullu ilagisatsinnik maanna angajullersaasugut misigisimavugut suliassaq tamanna naammassillutigu eqqartoqqittariaarullugulu. Aalajangersimavugut sineriassuatsinni inuit kikkulluunniit eqqissinartumik aarlerisuuteqaratillu angalasarnissaat tamaviaarluta anguniarumallutigu. Inuuneq eqqissinartoq ersiornertaqanngitsorlu inoqatitsinni tamanit atorneqaleqqullugu. Nukkassarsimavugut, qaannakkut sungiusarsimavugut, arpattarluta sungiusarsimavugut. Maanna misigisimavugut inummut kimulluunniit uatsinnut angutaaserniartumut akisinnaalerluta sukkut tamatigut. Sumiluunniit angutaaserfigineqassagaluarutta angutitut akisinnaajumaarpugut toqumik pinnata. Soorlu saqumut iliortugut. Taamaammat nuannaarutigaarput ilissi inuit takornaraluarlusi uatsitut eqqissinermik siunertaqarassi. Pisinnaatillusi aasat tamaasa kujammukartarniaritsi ingiaqatigalusi piliniartassagatta. Ikinngutigiinnerput naqissuserumallugu ernerit aaqqioq panissannguannik pissaqartippara. Taama oqarlunilu Qooqap saqqummeriallaraa avataasaq kusanarluinnartumik suliaq aneeqqamut suliaritissimasani. Aaqqiumut ittuukululluni nikuittumut isaallugulu oqarpoq: Qularutiginngilara piniartorsuanngorumaartutit. Arlaannik iluatsitsillutik pisassarsuarmi naammattuuiguit atoqqaarniariuk. Aaqqioq qujallunilu qungujulluni tunuinnarpoq. Angutaa pilerpoq: Qooqa, tuppallernartorsuarmik ilioreerluta maanna ernera asanerpaasara taama kusanartigisumik tunigakku neriorsorpagit avataasaq taanna paarilluassagipput. Qularinngilara kikkut takunnittut tamarmik tupigusuutigisarumaaraat. Qanortoq Qooqap piginnaassusersuata ilaa erninnguama Aaqqiup kiornussaragiliuk. Taama oqaloreerlunilu nipangersimatsiariarluni Qooqa isussuuppaa. Panissannguit angummut allamut tunniunniaqinagu. Aqaguani ullaannguaq naggataarutaasumik nereqatigeeriarlutik Kangaatsiaq sarsukkiartorlugu umiat avannamut aallarmata qeqertannguanut qaniorallarpaat. Qimaleramikkit aneeqqap nukarlequtaa seeqqoq soorlu pigallassanngitsoq. Ilani sannikarlutik unereersut umiat malitsiariarlugit niviarsiannguup salliup tulliani iputtup iputaata qalai nillikartut seqqortunnguamik naalillugillu aatsaat umiaq qimappai. Paasiinnarpaa qanoq isumaqarluni taamaasiortoq. Taamalu Qooqakkut Maniitsormiut taakku ikinngusiuppaat. Angerlarsimaleramik Uummannami ukiipput ileqqumiissut ajorsaateqaratik. Upernartorlu inuusunnerusortaat eqqissiverukkiartuinnartut ipput. Umiat kujammukartussat taagortualerlugit. Atanerup kangerlua qaninnersiuaralugu upernassaq taanna ammassiffigaat. Isumaqatigeereersimagamimmi ammasseriarlutik aatsaat Uummannami naapeqatigiinniarlutik. Inuusuttaat kujammut pilerisunnermik ammassigaluaramik sineqqartorluinnarput tuaversuineq kisiat. Piliatik naammassigamikkik Uummannamut uteriarput umiat suli takkussimanngitsut. Tikissimaleramik qimatulivitik iluarsartuulluariarlugit Nassuttuumukarnissaminnut pikilerput. Inuusuttaat nasikkaluariarlutik qaannamik avalattaraat. Allamullu aallassanatik avannamut kangimut. Umianik aggersussanik alapernaasersut. Utaqqinerli sivitsoriartortillugu qilanaaraluartut nikalloriartornerat kiisa malunnarsilerpoq. Ullut arlaanni teriallartut silagissuaq. Imarsuaq qatsorsimavoq, samungarsuaq aanngaannarluni. Qajartorfissaq kajungernarseruttortoq, ulloq taanna Uummannarmiut ataatsimilluunniit aallartoqanngillat. Immaqa avalaqqaartussaarutiinnartut. Qooqap nulia silami kammiorluni uparualermat Teqillussuaq taavaana nunaqarfiata kangerluanut pulallartoq. Qooqa pilerpoq: Alissatsiarsuaq, sukorsit ilissi avalaffiginiarsiuk, uagut Mikisulu sillimasuussuugut. Inuusuit allamik isumaqanngitsuusaat oqarfigineqarlutillu qajarpaluutiinnarput. Mikisuluup nukaa saamik avalaqqaartuuvoq. Teqilluk puttasoq inortoqqarluinnarpaa silugukkaanut aqqarlunilu. Angajorsua Mikisuluk oqarpallappoq: Uattut ikkaluaruit qappiinnagassaraluit. Sukorsit avalakaapput. Qooqap ernissaa Amajut aalassarisseruttortoq ilaliullugu. Malersulersullu aatsaat Qooqakkut Mikisulullu arritaqaratik avalapput. Avalallutillu Qooqap Mikisuluk pilerpaa: Sukorsertatta piuarluarinnalerpassuk, naalinnissaannik takuteqigit. Aatsaat oqarsimatsiaannarlutik Amajut puisartippoq. Nangaajallanani aallartermat angutissaata Qooqap isumaannarmigut namagaluarlugu appiutinnginneraani Teqilluk pasitsalluni isikkuseruttortoq unaarsippaa. Toqqinnguatsiallaraani Teqilluk aalassaqaaq. Amajut avataarnialerpoq. Alini aallaruttortoq taaka nassisoorpoq. Parrutilerpaat. Tassalu tikiluikkaanni alinilu isukkaalersoq avatsi katatsippaa saniatigut qangami sorrunnguarsi avataa Teqilluup nusukkamiuk. Taamak iserpaa. Taamaasinerani Qooqap qaannanit sukkanersaalluni ernissani tikereersimagaluarpaa. Uteriarlunilu pilerpaa: Naalitsiarunavissoqaat, ajunngilaq. Teqillummi pernartussanngorputit, pueqqippat qaninngorukku allingariaraluallarumaarpara. Angutissani Qooqa aallartorlu Amajup kingornanit malersulerpaa. Mulutsiaannaq avataa allikaappoq. Mikisuluup qaninnerugaluarlugu sorianngilaa tusareeramiuk allagariumallugu angutissaata Amajut oqarfigigaa. Qooqa inerartaaniarluni aatsaat aallariaraluartoq Teqilluk pikiarami. Qooqap silugusimatsiariarlugu allagariarpaa. Torpallassuaq kisimiuna. Teqilluk uppikaannarpoq. Tikeriallaraat qungasiata qiterpiaatigut alligarsimavaa, alligaata kingornatungaani isoqutaa saaneq appakaatingajakkaluarlunilu saanermut akimmilluni unissimasoq. Qungasiata saarni qiullarneramigit. Alianaassuup qeqqani Mikisuluk ilaminit nipilunerusarami timmut torlulaarpoq. Amaju Teqilloqaaq, pillugu koreerniarsigik, Qooqalu nusukartigilluni timmukaatipallassavarput. Ileqquusutut pernartoq Teqillummut attortingajallugu inissippaat. Qooqakkut Mikisulullu nusukattaasussanngorlugit. Aallarlutillu Qajaqatini qiviariarlugu Mikisullu pilerpoq: Pernartoorpugut maannalu silagissuaq. Torulerninnguarput eqqaallugu Amaju pernartaa Qooqalu timmuk alissavarput. Ilissi attataqanngilasi, tikeqqaanniunniaritsi. Kajasartik aallarunniariarlugu kiaalaneranni saamiup paarngarluni saneqquppai. Aatsaat taamaasimmat Mikisulukkut Qooqalu aallarterluarput. Saamik saneqqullugu sissamut majorarsaarput. Qooqakkut kalitaqaraluarlutik sukorsertatik inorsartillugit tikiinnaqaat. Pisaqartortannguat Amajut attataqatikkami oqartarpoq. Arfinilinninngooq paariarlunilu misigaaq sissamut apuutereerluni. Teqillussiornermit sianigisimanngilaat umiat erinigiluusaakkatik Saattut saqqaqqullugit tunguminnut ikaalereersimasut. Qaannat niuaruttortut aparuarpaat. Sukorsertatik parsiaallutik avalakaasullu Mikisuluk oqarpoq: Arraa, umiat tikeqqaarluutissat suli amuneqanngilaq. Qooqa, amujartoriuk. Qooqa aalaniarami aterpoq. Teqilluk talerorsuisut tigoriarlugu amorappaa seqqorsui kisiisa imaaniitillugit. Pilattussat tigikkaluaraallu Mikisuluk pilerpoq: Pernartoorneq taama nuannertigisoq pilattussat naloraartariaqanngillat. Tiffaameriaraluarallarlara. Taama oqarlunilu teqillussuaq sisuteqqaarallarpaa. Talerorseriarlugu amorakkamiuk erngerlugu imartaarutereerlugu. Ingerlatiinnarlugulu majuukkamiuk qaarsorsuarmut toqqissumut ileriarlugu oqarpoq: Naloraarasi tassani pilanniaqisiuk. Arnartaat ulappuseramik alissatut nallorlugu. Tassalu umiat qanilliartuinnartut. Ulloq taanna Uummannarmiunut puigunaatsutut misigaat. Amajut Teqillummik pernartorlu erinigiluusaagaallu Maniitsormiut umiat tikillutik. Tamarmik peqqissorsuupput. Nerersuarneq inertorlu pilaffiup killingani inuit tamarmik katersuupput ivertunut isiginnaariarlutik. Suli nuannaarnerulerput aaqqioq inuusuttorsuaq kusanartoq Qooqap panissaata saninut ingimmat. Aneeqqallu nukarlequtaa Seeqqoq Maniitsormiut niviartaata takuminartup saninut ingilluni. Tassalu aapparilersut isigineqalerput. Nalliuttorsiornertik unnukkut nangippaat. Ullaassanngorluni seqinersuaq alianaasseruttortoq Qooqa nikutserami pilerpoq: Panissannguamma uitaarnera aneeqqallu uagut pisinnaanngikkallaratta ataatatsitut ililluni sungiusaasimasup erninnguata nukarliup nuliartaarnera nalliuttorsiutigiumallugit tunitsiarallarlassi. Taamalu oqarluni umiap timerliup pusingasup tungaanut ingerlagami iluanut taamak ineqaraluanngilaq. Aqqutileriallaraa puuliarujussuaq. Ammariallaraa tuluit timiusaannik qernertunut ulikkaartoq. Qaarsumut eqqiluitsumut kuillugillu oqarpoq: Takanna, tamannguassi tigusiniaritsi. Qaqquluuppaluk kisimiliuna. Nerrittut naammassullu Qooqa nikuilluni pilerpoq: Unnuaq manna misigisara nuanningaarmat qanoq oqassallunga naluaraluunniit. Aaqqioq-ningaataannguara, qinnuigaakkit sakiatsiavit saavanut sassassasutit. Aaqqioq ileqqumisut ittoorpasilluni sassartorlu paatit kusanarsaakkat qisummik aappaluttorsuarmik sanaat isaallugillu Qooqa nangippoq: Qanortoq imarsuarmi angalasarnissarni paatinnguit uku nakooqutigigit. Tamarmik isigaat aaqqioq inuusuttorsuaq ineeruttorneq oqassaanngitsoq tunuarsimaniartartorlu paatit tigullugillu nakalluni qullilisoq. Sivikitsuinnarmilli. Qooqa inginniariartorlu aaqqioq taamaanngisaannartoq katersorsimasunut qiviarpoq ittoorunnaarsimasut isikkoqarluni. Taava paatit tunissutisiani qullarpai oqarlunilu: Inuit maani katersorsimasut nuliartaannguaralu uppernarsaasuliullugit paatit uku sakiatsiama tunissutai. Passuma tungaanut qullarlugit uppernarsaavunga. Sakiatsiama Qooqap inutsialassuup toqoraanermik ersiortitsinermillu Sineriassuatsinni angallavigisatsinni unitsitsisup anersaava kingornukkumallugu. Eqqissisaanerlu sulissutigiuagaa. Ataataga qatanngutikkalu ikiortigalugit suni tamani tikitassatsinnut siaruarterumallugu. Inuutillunga angutaaserfigineqassagaluaruma. Sakiatsiama Qooqap anersaava atorlugu akisarumaarpakka toqumik pinnagit. Paatilli uku kusanartorsuit seqinermut saatillugit qullarsimasakka nakooqutigalugit. Sakiatsiara Qooqa. Ataataga qatanngutikkalu maanilu katersorsimasugut. Uppernarsaasuussaasi illit anersaat anersaariumagiga. Sapinngisara naapertorlugu anersaaq taanna eqqissisaasoq ingerlateqqissavara. Nuliartaannguaralu kinguaaqalissagaluarutta kinguaassatta anersaaq taanna ingerlateqqittuassavaat nunarsuarput alianaatsoq inoqartuartillugu. Aaqqiup oqaatsini naallugillu tupermit tungaanut aallarmat Qooqap panissaa Arnaaluk nikuippoq uisaanut malillugu. Seeqqup niviarsiannguaq Maniitsormiu imminut angerlaqatigaa. Katersorsimasut allat nuannaaqalutik nikutserput sinikkiartuaarlutillu.